At Malawi Congress Party, as a party, we have our own means of protecting our members. And as Secretary General of the party, I have instructed my members to make sure that they guard our fellow supporters. I have instructed the Director of Youth to make sure that no member of Malawi Congress Party is intimidated at any rally. And I've also told Malawi Congress Party members to hold any political rally anywhere else, including at Goliath, Mulanje, or Ndirande. And the DPP should know that Malawi Congress Party is not intimidated by its voice. I would like to call the general public, and I would like to call the civil society and the church not to selectively condemn violence. This is the third time or fourth time that the DPP has said this in public, and no one condemns them openly. I must commend one civil society organization which has called for the police to take action. And I must indeed commend them, because most of them choose to be selective, including the media, in the way as far as they report about violence being reported or being done and perpetrated by DPP. A few days ago, just aside this issue of violence, we were very surprised and shocked with the shameful acts of DPP members of parliament who went to Kanengo, and when they went to Kanengo, they went to NRB offices, well-known warehouses, which have been visited by donors, journalists, Malawians of goodwill, to see how NRB is working. They went there and portrayed as if NRB is doing sinister motives. It is the tendency of DPP to blame public institutions and accuse them of rigging elections, when in a nutshell, they want to hide the evil deeds they are doing in the background. In 2014, DPP went out there and condemned the PP's government, that they're the ones stealing or rigging elections. But at the end of the day, it was DPP with had sinister motives. DPP should be ashamed that they went there and only found members, only found NRB officials working. Their gates were opened. That's why they had easy access to the services of NRB. In Parliament, they were quizzed and asked whether they had any evidence of rigging, any linkages with the Malawi Congress Party. Surprisingly and shamefully, the DPP leader of opposition in Parliament failed to produce even evidence. And even in Parliament, the members kept on asking us to leave the matter. We are addressing this matter just to tell Malawians out there that the DPP is always blaming institutions after realizing that they can't win these coming generations in 2025. As I speak, Malawians are committed and ready to vote Dr. Lazarus Makafe Chakwera back in 2025. As we speak, Malawians understand the challenges this country has faced. And Malawians are also understanding what Dr. Chakwera's government is doing across the country. Malawians are happy with the solutions that Dr. Chakwera is bringing in this government and the development agenda that he's pursuing in the country. Mwachidule, amayenda babu. Choyamba, tafuna kutokoza kwambiri a president atiko ni Malawi. Amene anayankula kumtundu wa Malawi masiku angapo apitawo. Mkuyankula kwawo, a president anayankulapo zazimene boma lawo likuchita kuthana ni mavuto amene akudza dziko la Malawi, kuphatikizapo nkhani ya njala. Monga mukudziwa kuti munyengo ino njala imakhala yokulirapo. Koma ndondomeko zawo, a president akhazikitsa ndondomeko zokuti Malawi athandizidwe mu nthawi ya njala. Ife ngati chipani cholamula tikwathokoza president pa ntchito imeneyi. Chachiwiri, tinafunitsitsanso kuti kudzike kwambiri ndi anzathu amene kubwera kwa mphepo ya chido yaononga kale miyoyo iwiri ya Malawi, komanso chuma chochuluka kuphatikizapo masukulu ndi nyumba zimene zaonongeka. Koma tikuthokoza kwambiri a president chifukwa ayikakale ndondomeko zonena kuti anthu amene akhudzikawo athandizidwe. Mwa dzanja president kuti ntchito zimenezi
oposaposa mkumano watu lankhani ndofuna kudzudzula ponyasa pamene achipani cha DPP akupitiriza kuonetsera. Posakhalitsa pa membala wawo wamkulu wa chipani chawo amenenso ali phungu wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa anayankhula ku Ndilande kunena kuti mamembala onse a chipani cha Malawi Congress Party asapangitsa msonkhano ku Ndilande, komanso anamema wanthu aku Ndilande nkuwauza kuti akaona anthu a chipani cha Malawi Congress Party awathamangitse ndi kuamenya. Izizi nzomvetsa chisoni chifukwa sipanatenge nthawi ku Ndilande komweko membala wathu wina adatisiya, adaphedwa mosadziwika bwino, ndipo ife chikupo chathu chonse chakuti anachita zimenezi ndi achipani cha DPP. Kudzafika tsiku la lero apolisi sanatifotokozere ku chipani kuti achitapo chani chokhudza imfa ya membala wathu ameneyi. Tidakali ni mafunso kufika tsiku la lero. Izinso zikubwera patatha miyezi 2-3 pamene membala wina wa chipani cha DPP Honorable Chikwanje amene ali wachiwiri kwa Secretary General adayankhula mawu onena kuti munthu akavala t-shirt ya chipani cha Malawi Congress Party amuotche kapena achite naye. Izizi zomvetsa chisoni kuti DPP ikufunitsitsa itabwerera mboma pokulitsa ziwawa mdziko, koma Malawi ndodziwa bwino kwambiri kuti sangabwererenso ku ulamuliro wa nkhanza oyipa olephera wa chipani cha DPP. Malawi Congress Party yakhazikitsa ndondomeko zotetezera masupporters wawo, ndipo tawalamula Director of Youth a chipani cha Malawi Congress Party Honorable Baba Stephen Malondera kuti aonetsetse kuti mamembers onse a chipani cha Malawi Congress Party ngololezedwa komanso otetezedwa akamachita misonkhano yawo. Ndipo misonkhanoyi angathe kuchita kwina kulikonse, kaya ndi kumulanje kaya ndi kuthyolo, pokapoka kuli ku Malawi. Pambali pa kuyankhula uku tinafunanso tidzudzule mchitidwe wina umene wadzuka ku chipani cha DPP omangodzuka mmawa nkuyamba kudzudzula nthambi za boma opanda umboni. Kudzudzula kwawo akumanena kuti nthambi za bomazi zikufuna kubera masankho. Posakhalitsa apa anapita ku Kanengo kumene anakapeza ogwira ntchito ku ofesi ya NRB ali mkatikati mogwira ntchito zawo za tsiku ndi tsiku. Kumalo kumene atolankhani mabungwe akazembe akhala kupitako nthawi ndi nthawi, komanso kumaloku kunali kotsekula kuona kuti wina aliyense amene angathe kufuna kupita kumaloko angathe kupitako. N'chifukwa chake iwowo anakwanitsa kulowa kumaloko. Nkuyankhula kwawo amanena kuti zikuchitika kumalo kumeneko zofuna kuti achipani cha Malawi Congress Party komanso a NRB abere masankho. Zofetsa chisoni komanso zapangitsa manyazi kuti ngakhala analibe umboni anabweretsa nkhani m'Parliament. Atabweretsa nkhani m'Parliament tinawafunsa kuti apereke umboni, ndipo mtsogoleri wawo wotsutsa boma mnyumbamo Bambo Chapunda alephera kubweretsa umboni wina uliwonse, ndipo anachita manyazi kufikira kumanena kuti nkhani tingoyisiya. Izizi sizodabwitsa fa chaka cha 2014 DPP inkalozera ndi kumadzudzula boma la PP kuti iwowo a PP ndi amene afuna kubera masankho. Mkatikati komanso mobisira ndiwo anali kalikiliki kukonzekera kubera masankho. Kwa ife ndife okonzeka kuteteza kuti wina aliyense asabere masankho mchaka chimenechi, ndipo njira zawo zonse zokhotakota zimene anazikonza kuti mwina angatobera masankho pomanamizira nkumadzudzula anthu ena iwo akupanga zina kumbaliko zisatheke. Tindi chikhulupiriro kwambiri kuti nthambi za boma zikugwira ntchito yawo mosakondera chipani china chilichonse. Pomaliza penipeni ndifuna ndidandauleko kwa anthu amene amakonda kuyankhulapo nkhani zokhudza ziwawa mosankha. Pofuna kudzudzula ziwawa tiye tidzudzule ziwawa mosayang'ana kuti chiwawachi chikuchokera kuti, komanso poganizira kuti wapanga ndani. Ndiwapemphe atolankhani kuti adzudzule chiwawa china chilichonse mdziko muno. Ndiwapemphe amachalichi komanso amabungwe amene asali aboma kuti adzudzule ziwawa zina zilizonse mdziko muno. Komanso ndiyamikirepo mochepa iwo amabungwe amene asali oyima paokha ali oyima paokha amene ayamba kudzudzulapo mchitidwe umene chipani cha DPP ukuchitapo.
ndingophatikizapo tidaona pakati yapo kuti mapresident opuma adatsutsulako zaziwawo. Izo zinali nkhani zabwino kwambiri. Ndiyapempheso mapresident opumawo kuti atengeponso gawo kuwadzudzula DPP chifukwa amafika poyera nkumanena kuti apheni, aotcheni, amenyeni achipani cha My Congress Party. Koma ndikufuna ndinene mosaopa komanso muwalimbikitsa masapota a chipani cha My Congress Party kuti ali ndi ufulu wina uliwonse wopanga misonkhano kwina kulikonse, ndipo chipani chayika ndondomeko zotetezera masapota athu kwina kulikonse, ndipo pena paliponse pamene pamachedwa kuti dziko la Malawi tikafikapo ndiponso tikapangapo ndale zathu. Pomaliza tithokoze mamembers a My Congress Party amene anaonetsetsa kuti akalembetse kaundula wa voti, anamvera kuyitana kwa Malawi Electoral Commission. Tikuthokozeni dziko lonse la Malawi mamembers amene mwalembetsa mwaunyinji. Sungani chiphaso chanu mosamala chifukwa pa 16 September 2025 tikawavoteranso achakwera kuti apitirize kulamula dziko lino, kuti ntchito zabwino zimene akuchita mdziko muno, kumanga misewu ndi zina zotero zipitirire. Ambuye akudalitseni nonse amene munabwera kudzakhala nafe mawa uno. Zikomo kwambiri. Zimene Secretary General onena ndifuna sonene chinthu ichi kuti zimene wayankhula atsogoleri a DPP ndizachibwana zimene ngati wenafe tikhoza kunena kuti zimaononga chipani, olikuwatsutsa koma olukwanitsa kumwapseza wanthu, kumwapseza songakhale chipani chimene chikulamula kuti otatote ngati bomalo wanthu adzakhala bwanji mdziko muno. Nene chinthu ichi kuti wenafe dayeserako zimenezi ngati My Congress Party yakhala zaka 26 ili kotsutsa boma, nkhani zake zimakhala zimene achita Victor Musowa zindonzo zakeyo, chifukwa ife njira ngati zimenezi tidayesakonso ma 1992 93 tili ma youth league ya chipani yomwe cha My Congress Party omwe tidaopsezakonso anthu motumidwa tsono ndi atsogoleri wena odamwalira omodzi olipo kuti kazoopsezana wanthu. Amalipiro ake ndi zaka 26 zimene dakhala ife tili kotsutsa boma, then ndutha kuona kuti DPP singapirire zaka 26 ili kotsutsa boma. Tikafika September chaka chamawa DPP ikhala kuti yathira pomwepo. Olowerekeza zinthu zoti ife dachita kale 1993 ine ndili mnyamata padutsa zaka 30 chakuti pamene papo nkhani imene ndikamba apa ndiye iwo alukamba lero after 30 chakuti years DPP mapero ake mchaka chamawa chifukwa masankho awa sowina. Ngati wapa mpando wachipani cha My Congress Party mchigoja pakati ndifuna kuti ndilimbikitse ma supporters achipani cha My Congress Party kuti mtsogoleri wawo ine mchigawo ichi ndine wabata kwambiri chifukwa ndalapa pa zimene takhala tikuchita mbuyomo zimene tidaononga nazo mbiri ya chipani, koma osopsezedwe chifukwa chipani ichichi kwamvomereza ndi mene mlembi wamkulu wayankhulira chili nchitetezo chokwanira. Ndimati nene kuti chili nchitetezo choopsa koma chisakhale choopsa koma nchokwanira. Ndiye oziyankhula
koma masupporters athu asapezeke wina wakonjenjemera ndontho yawo chifukwa wadakhala kwathu kudedza nkati olubabwasa pano pachigawo chapakati pamene mtsogoleri wake ndine osaopa tiyeni tidzavotere chakwera wathu amene ife idamuyika pa mpando kusiyana nkukavotere chidutswa chimene chikuanguchita phokoso losamveka bwinobwino aliyense wa Congress Party azivala makaka ake aziyenda ndipo nkachita kwacha ineyo panopa chifukwa auletsa kwacha musowa sangaletse kwacha Congress Party imene ndi liberation movement ma Congress Party ndiye sangaletse kwacha tere nkachita kwacha pano kulikonse kumene anthu atimvera oyankhe kwacha kwacha ochakwera ochakwera nanga boma boma fedonse malu achakwera wali kudipi Bwana SG nchindi zikumwenerani tikava pano sabata za jumpa hizo kupereka uthenga kwa Malawi kuyanana ivo vakayoya va Secretary General vachiwiri uyo ndi mwimiriri kumphara ya Malango Honorable Chikwanje kumachinga vikaya vinthu vakuti tose Malawi tikazizimuka kuti kasi demokrasi ira yafika apa vakapereka uthenga kuti aliyose wa Malawi Congress Party para mwamuona wavara maraya ya Malawi Congress Party mumuoche vikaya vinthu vakofya chomene andi imwe bwana SG mukava pano kupereka uthenga wa mtende kuvapempha va DPP kuti ndale ni viwawa cha kweni icho chatizizika nchakuti vikupitirira andi awo vakupereka uthenga wa viwawa mbarongozi va maudindo yakuru kuchipani cha DPP vyaonesheratu pakwero bwana SG kuti iyi yazioka polise ku DPP ndivyo vapulikana ndivyo vapangana kuti DPP ikwere MCP mamembers yafwe bwana SG polise iyi Malawi muno tiikhumbengecha va Malawi valirede yayi kuendera ivyo DPP yanozya tivapemphe va DPP ngati chipani cha kwamba vazuzule ivyo mamembers yao yakuyoya ivyo varongozi yao vakuyoya ndipo timanyenge kuti DPP ili serious ndipo timanyenge kuti DPP ivi vapangana cha kweni vikufuma marongozi bawo kweni chifukwa chakuti vakuzuzura cha ndipo ise tukumanya kuti ivi vyafumira kuchipani ndipo polisi wakhazikisa kuti tikome mamembers ya MCP kuti waleke kupanga misonkhano vaendenge mwakopa Malawi muno vaendenge mwaofya bwana SG uthenga ku DPP ivi vayamba ivi ndivyo vikambisa nkhondo ku Rwanda 1994 para vantu vakatimbananga vantu vakakomananga varongozi vakaperekanga uthenga kuti awa ni suchi ni cockroaches, they are not supposed to be Rwandese. Ava komani vantu vakapulikiranga chifukwa chakuti varongozi ndio vapereka uthenga ndivyo DPP kupanga sono bwana SG mangoyo yakuti uthenga wao pa kupereka vakayoya kuti vachimbiziani
vakayoya kuti vachimbizanicha vakayoya kuti mumarane nawo chitani umo mungachitira icho chunganamula kuti vanthu ava vambakwenerera yayi komani ngati machitira na membera withuira kundirande kwenikula chifukwa kumachinga vakati vawo chani kundirandira kuti chitani na umo mungachitira kunganamula kuti ava maranani nawo parani singu dumurani komani vanthu wose va MCP sono ivo Malawi muno ise tivikumbenge ayi tukumanya kuti Malawi ni vanthu vakutema mtende chipani cha MCP chakutema mtende ndi chifukwa chake tili pano kupempha ku DPP kuti ivo vimalire peni papa chifukwa ise nase ngati MCP kuti titole nthowa iyo Malawi uyu wagolelenge moto Malawi uyu wagolelenge moto andi kuwina visankho ni para maofi ya vanthu yayi kuwina visankho ni para mawaphalira vanthu vinu kuti vakalembese para valembesa waloti vakavoti osati kuopseza vanthu yayi ise tilirede kukavotera chakwera ni chifukwa chake tili kulembesa munandi withu kwene iwo anyithu ataya nyengo kuphalira vanthu kuti yaye kukalembesa yaye ID tiusenge pudankha Malawi tikuendera malamulo tikuendera malango dango eri tilukhazikisa ndili tikuendera ise tifumenge ngati Malawi Congress Party na maphwitika cha ise tienderenge malamulo ayali mchalo tikuendera constitution tikuendera malamulo ayalipo sono vyakuti kwale tifume kuwaro na maphwitika tikambe kutimbana na wa DPP ise tipangenge cha tikumanya kuti malamulo yalipo yagwirenge ntchito amabungwe timuongani imwe mwayambapo kuzuzula kweni mulipo banandi mwanyake mundafume amipingo fumani zuzulani ivayo ya msowa zuzulani ivayo ya DPP chifuka para mwalika kuzuzula moto wa golera imwe na mzamu ya pawe micha owa tolankhani mulipano namwe ni ntchito inu tiyeni zuzulani ivayo ya msowa zuzulani iva uchita DPP chifuka namwe para matondeka kuzuzula vinu vyamba kuchitika moto wa golera imwe namwe muye pamtendecha aliyose wawenge pamtendecha tipemphe aliyose mwina Malawi tiyeni tizuzule ivo amsowa wayoya ivo wa DPP vapangana kuti vachitire MCP wana SG utenga ngwenu taonga ulemu wanu mlembi wathu wankulu kuno kuchipani cha Malawi Congress Party ineso ngati director of women kuchipani cha Malawi Congress Party ndifuna ndigwirizane nawo amene ayankhula kale kudzudzula khalidwe loyipa la DPP chimene apangana chomayima pa podium chomayima pa sanja ndikumakhala aukali kukalipira komanso kumauza anthu zonena kuti aphe komanso athamangitse aliyese